Caan ṭha caan duhnung a kan petu kan biakmi Pathian min thangṭhat si ko seh. Nihin chun nikhua durdawm hmanh seh, biakinn khat tein rak chuakmi zumtu nan dihlak Bawipa nih thluachuahnak an pe ko hna seh. Baibal ca ai kenmi paoh nih Luka thawngṭha a ngan 33 a hme pakhat in pakuanak kha kan rel ṭi hna lai. Ka rel lai keimah nih. A tlangpi nan sual ngaichih u, nan thi sual lai. Cu caan ah cun Jesuh cu Pilat nih Galilee mi hna Pathian sinah raithawinak an pekchanh lio i a thahmi hna kong kha an rak chimh. Jesuh nih a leh hna i, Cu Galilee mi hna cu cu bantukin thihnak an in caah Galilee mi a dang hna nakin a sual deuhmi an si tiah nan ruah maw? A si lo, nannih zong nan nunning nan ṭhinh lo ahcun anmah thih bantukin nan thi ve lai. Siloam i innsang nih a nenhmi pahleiriat hna kha tah, hiti an thihnak nih hin annih kha Jerusalem khua chung i a ummi midang vialte hna nakin an sual deuh tiah a langhter tiah nan ruah maw? A si hrimhrim lo. Nannih zong nan nun nan ṭhinh lo ahcun anmah thih bantukin nan thi ve lai, a ti. Cun Jesuh nih hi bianabia hi a chimh hna. Aa thawh i, Mipa pakhat nih a dum chungah theipi kung pakhat a cin. A tlai maw tlai lo ti a va zoh tikah zeihmanh a rak tlai lo. Cucaah a dum zohkhenhtu pa kha a thawh i, Zohhmanh, kum thum chung theipi kung hi a tlai maw tlai lo tiah zoh awkah ka ra lengmang i a tlai zeihmanh ka hmu rih lo. Cucaah hau ko, zeicah hen vawlei dah tu kha ei lengmang lai tiah a ti. Sihmanhsehlaw dum congtu nih khan a leh i, Bawipa, hi kum khat te hi cu zuah ko rih, a velchum in ka cawh lai i non ka toih lai. Cun kum voi ah a tlai ahcun na ṭha ko, a tlai lo le na hauter ko hna lai, a ti, tiah a ti. Thiang thluachuah kan petu kan Pathian min thangṭha ko seh. Tu kan relmi kong he pehtlai in Pathian bia nih a kan cawnpiakmi thil phunthum zohṭi ding kan sawm hna. Pakhatnak cu Sunghzatlaknak, thihlohnak, puicimhnak kan ton tik paohpaoh ah hin minung pumpak pakhat sualnak he ai pehtlai lem lo ti ka chim ka duh. Puicimhnak, sunghzatlaknak, thihlohnak kan ton tik paoh ah hin pumpak sualnak he hin ai pehtlai lem lo ti kha chim ka duh. Zeiruang ah dah mas cu chim ka duh ti si ahcun tuzan kan hon relmi nih khan a kan cawnpiakmi a si. Pathian nih van le vawlei dawh tein a ser, a tlingmi minung a ser, sihmanhsehlaw sual a hon luh le cangka cu dawh te a sermi cu a hon rawk dih i Bawipa nih mah muisam keng sermi minung zong kha kan mui a kan hrawh dih. Cu Pathian muisam keng kan sinak kha a kan hrawh dih ti cu al awk a ṭha lo. Sihmanhsehlaw cu hnu a hong tlungmi paohpaoh kha thihnak, lohnak, sungzatlaknak, ral, thlichia tilet vialte kha pumpak sualnak a hlei in chungkhar pakhat nih pumpak nih kan ton tikah pumpak sualnak he kan pehtlaihter colh sual si si ahcun Pathian bia nih a kan cawnpiakmi he ai kalh sual lai ti khi chimta ka duhmi si. Anmah Jews miphun pawl zong nih an theology ah mi pakhatkhat nih maw, chungkhar pakhatkhat nih maw, ram pakhatkhat nih maw fahnak, thihnak an ton tik paoh ah an i thuhmi, Bawipa sinah an chim lomi sualnak ngan tuk an tuah caah hin atu bantuk hi an ton a si tiah zumhnak a um. Cucu khoika dah a fian? Tahchunhnak ah Job tuanbia kan zoh tikah Job nih a innak cu Job nih thih le lo a fale minung pahra a saṭil alva vialte sungzatlaknak fak tuk i a ton cu Job nih hin nai thuhmi sualnak, Bawipa cungah na sual na palhnak fak tuk in um ko lai e tiah a hawile Eliphaz le a hawile minung pahnih nih Job kha an rak purhdah ti cu kan theih dihmi a si. A ngaingai te cun kan rel tikah Job a intuarnak le khatluk i fahnak a ton cu a bing te le dawk a si lehlam cu a sual ruangah si loin a din tuk ruangah a si lehlam. Cu ruangah Job thawngṭha, sorry, Job cauk 42 a hme pasarihnak kan rel ahcun Pathian nih Job kha hon leh hnuah Pathian nih Eliphaz le a hawile pahnih kha bia chalh hna. He tiah Job kha sual nan puh lenmi kha keimah kong hi hmaan tein nan ka chimpiak lo tiah a mawhchiat hna. Job nih keimah kong hmaan te a chim bantukin ka kong hi hmaan tein nan chim lo tiah a mawhchiat lehlam hna. Johan thawngṭha ngan pakua pakhat pathumnak zongah Jesuh Khrih kha a hon kal lampi kal pah ah a hmuhmi cu kezeng pa a hmuh. Chuahka tein kezengmi hmuh i a zultu hna thinlung ah vuk a ra colhmi cu tihin bia an hal cu. An biahalnak te kha a rel te rel ta si lo. Tihin bia an hal. A zultu hna nih khan sorry mitcaw in sorry mitcaw mu a zultu hna nih khan mitcaw in a chuahtertu hi aho sualnak dah a si tiah an hal cu. Tuak lam biahalnak kha zei bantuk theology dah an neih, zei bantuk khuaruah cianak dah an neih ti kha a fiang tuk cu. An theih bal lomi pa si cu, an hmuh bal lomi si cu. Kha an theih bal lomi, an hmuh bal lomi mitcaw in a chuahmi kha hi mitcaw hi ma sual asiloah a nu le pa dah an sual tiah Jesuh Khrih khi option hmanh nei lo ding khin Bawipa hi titi um hi zei ruangah dah si ti hmanh ti loin Bawipa hi titi a um hi aho sual ruangah dah si tiah Jesuh Khrih kha option hmanh pe loin biahalnak an tuah. Cucu kha bantuk ngaihchiatnak sungzatlaknak thihlohnak kan tonmi paoh hi an sual ruangah a si ko lai. Thuhmi sualnak an ngeih ruangah a si ko lai tiah ruat colh a hmangmi kan tam ngai. Atu kanmah zong kan si cu. Kanmah zong kan si. Mi pakhat nih, chungkhar pakhat nih, kan miphun nih fahnak, sungzatlaknak, thihlohnak kan ton tikah kan sualnak um ko eh tiah na sualnak um ko lai eh tiah hechet tiah i phurung vial mi kan tuah tawn hna. A si lem lo, mah a si lem lo. Hi mitcaw pa zong hi Jesuh Khrih nih amah sual ruang zong si lo i a nupa sual ruang zong si lo i Bawipa sunparnak langhnak hnga caah si ko a ti. Cuti ti tikah Jesuh Khrih nih hin minung hi sual cian hrin kan si ti kha thei lo lam si hnga thei tuk mate amah cah kan ser tu pe ma si cu. Sual cia hrin kan si ti thei tuk sihmanhsehlaw kha a mitcawtnak le sualnak amah pumpak sualnak an pehtlaih kha Jesuh Khrih nih a duh lo bia tu kha si. Tami pakhat nih sungzatlaknak an ton tikah, thihlonak an ton tikah, chungkhar pakhat nih an ton tikah, khuami nih an ton tikah, direct in an sualnak um ko lai tiah na puh colh ka puh colh ti si ahcun Bawipa hi a aiawh in dik tein bia kan chim piak lo tinak si. Zeiruangah Job bantukin Bawipa nih an dinfel tuk ruangah hneksaknak an cungah a tlunternak zong si khawh si cu. Asilo kha an tonmi chung khan Bawipa nih khuaruahhar in a sunparnak kha pumpak in kha chungkhar in kha miphun chung in langhter a duh ca zongah kha thil kha a tonter mi hna si khawh si cu. Makha sano sano bupin na sualnak um ko lai i ngaichih ko tiah kan ti sual hna si ahcun Bawipa lih kan chimter si khawh bak a si. Tuzong kan miphun ral kan tu cuahmah. Hi zong hi a zeimaw nih hihi kan sual ruangah si lai tiah kan ti mi hi a si zong cu a va si ve ko lai natin hi bantukin Job a hawile hna bantukin le Jesuh Khrih zultu hna bantuk hin kan hei theih lomi pumpak sualnak hi direct in kan langhter mi sual maw ti khi ka cu bia kai hal lengmang. Hi chung hin Bawipa nih zei sunparnak dah langhter duh hnga ti tu khi a si deuh ve kho ko lo maw ti zong khi i hal awk ah ka ruahmi si. Kan sual zong a si, si khawh bak si hmaan. Khatlei ka mah kha lawng kha si lo. Hi chung hin Bawipa nih sunparnak langhter a kan duh ca zongah a si kho ko ti zong khi ti ding te khi um ti khi. Cucaah hika zawn nih Jesuh Khrih sinah a hong ra i Pilate nih Galilee mi hna mi zei maw raithawinak pe ding a rami hna a thah hna i an thi le a raithawinak kha a cawhmi hna kha zultu hna nih an hun chimh tikah khan an bia ama an bia halnak hnulei ah um ko mi cu zei bantuk sualnak ko dah an tuah hnga i hiti lawmmam in an thih hnga ti kha dakaw Jesuh Khrih an hal cu. Ta Jesuh Khrih nih kha an thinlung put kha dakaw a hmuh tuk caah khan a lehnak cu mei si. Khati i an thih ruangah khan kha mi hna kha Galilee mi vialte hna nakin an sual hlei ruangah a si tiah nan ruat maw? A ti hna i anmah nih an leh hlan ah si nemmam hlah tiah. Hawi nakin an sual ruangah kha tin ton si nemmam lo. A si naisai lo. Cu bantukin Siloam innsang Jerusalem khua chung i ummi si. Tower pakhat mi voikhat nan ah pahlei an nenh hna. Cu kong zong cu an hon chimh hoi tikah le cu kong zong cu an theih tikah cu minung pahlei riat khati inn a purmi nih a nenh hna ruangah khan Jerusalem khua chung i ummi vialte hna nakin sualnak fak deuh thuhnawhmi an neih i an tuahmi a si ruangah a si tiah nan ruat maw? An leh a leh hna an leh hlan ah a ti hna cu a si nemmam lo tiah a ti ṭhan hna. Si nemmam lo. Ca zumtu pakhat cio kan dirhmun hi cu a kan cawnpiak ngaimi cu mi pakhat khat nih chungkhar pakhat khat nih thihnak fak maw sunghzatlaknak fak an ton tikah khin kan thinlung tein aw hawi hlei nan sual ruang si ko hnga lo hi maw timi puhnak phun te khi kan neih lo dingmi a biapi tuk. Biapi tuk. Cucaah cu bantuk sunghzatlaknak paohpaoh nih hin pumpak sualnak ruangah a si theng lo ti kha hika zawn nih pakhatnak ah a kan cawnpiakmi a si. A pahnihnak ah hi bantuk an tonmi sunghzatlaknak thihlohnak nih hin zeitu khi dah ai langhter deuh ti si ahcun a nung rihmi nan ca kan ca ralrinnak a kan petu tu si deuh. Na inn pawngkam nih, na innpa nih, na hawikom nih, na u na nau nih, na theih ngaimi hna minung nih ruah lo piin thih lohnak an ton i an loh hrup ko ah khin a nung rihmi nangmah ca keimah ca ralrinnak a kan petu a si ti khi hika zawn ah pahnih ah a kan cawnpiak ṭhanmi a si. Jesuh Khrih nih a van leh hna a si lo, hawinak an sual ruang a si lo a ti. A phi pek ma cu mei si. Nannih zong nan nun nan ṭhinh lo ahcun asiloah nan sual nan i ngaichih lo ahcun anmah bantuk nan thi lai ti tikah khan Laimi Lai ca nih a leh ding kha tlawmpal te anmah bantuk cekci in Pilate nih an thah ve hna ti ka si lem lo anmah bantuk cekci in inn hi an nenh hna lai ti ka si lem lo anmah bantukin nan rawk ve lai ti ka chim duhmi si. Hi thihlohnak nih hin ralrin an pek hna lo i atu nan nunningpi nan nun peng ko rih i sual ngaihchihnak nun ah aan hruai hna lo ahcun atu bantukin nan nun peng rih ko si si ahcun anmah bantukin nan rawk lai. Phundang chim ahcun a rawk kho lo i ruat sual cici tai u cih. A rawk kho vemi nan si. Nan nih tu hi kan nih tu hi caan nan nei rih ti tu khi a kan cawnpiak i cucaah cun atu hi nan ka chimh le cangka in nan nih hi thil a cangmi nih an cawnpiak ding hna tu cu atu hi sual ngaihchih caan a si. Nai ngaihchih ve lo ahcun hi na rawk ve lai hi ti tu kha Jesuh Khrih nih a zultu hna le kha thil a cangmi a hon chimtu hna kha a cawnpiakmi hna a si. Zeiruangah zeitluk na nunnak hi a tawi, zeitluk na nunnak hi a hninhno, pangpar bantuk men in Cathiang nih a kan tahpiakmi, thlitu bantuk in Cathiang nih a kan tahpiakmi cu nunnak cu thaizing hi kan phan lam a phan lo tiah ahohmanh nih amah ai khan ngam lomi nunnak kha nihin chun hi thawngṭha na theihmi nih bia an halter dingmi cu Tuchun thaizing ah rawk sual ve ning law, thi sual ve ning law, kei hi teh zungzal hell ah ka rawk lan thai lai maw ti tu khi bia a kan halter ding a si. Hebrew pathum hlei nga Hebrew caṭialtu nih nihin ah Pathian aw nan theih ko si si ahcun Nan pupa hna nih thasaram car cungah Bawipa aw an thei ko nain Bawipa an ralchanh lengmang bantuk khan ralchanh ti hlah u. Nihin ah Pathian aw nan theih si ahcun nan sual in ngaichih u. Nan lung hahter ti hlah u. Ti tu hi a kan cawnpiak tukmi a si. Phungchimtu dal sarihnak ah zeidah kan hmuh kha? Zeiruang ah dah phungchimtu dal sarihnak a hme pahnihnak ah rawl danghnak inn kalnak in mithi inn ah kal khi a ṭha deuh tiah a kan ti ti si ahcun a tang ah phi pek cu mithi inn kal ṭhat deuhnak cu aw kan nih zong thihnak nih a kan hngah cio ko ti kha a kan cawnpiak i cu nih cun kan nun fim a kan chimh e. Lunglawmhnak in ngaihchiatnak ṭha deuh tiah hon ti rih. Zeiruangah ngaihchiatnak nih cun kan hmai hi chiatter ko hmanh sehlaw thinlung a harter tiah a kan fimter tiah nun sullam hi a si tiah kan hngalhter tiah. Ca tu lio ah kan miphun hawi chung a thi cu um hlan um. Thihnak nih hin zeitluk in dah kan pawngkam ah kan neih. Khikhi kum khat chung ah kaw a buak tlak in a thimi hi million 56 leng kan si cu. Million 56 leng aw. Million pakhat cu ting hra si kan theih. Million 50 cu ting 500. Ting 500 le ting 60 leng minung kan ni chiar, oh, sorry, kum chiar kan thi cu. Thlakhat ah hin kaw ting 40 leng kai hi kan thih peng cu. Nikhat ah hin kaw ting khat le thong 50 thong 3 leng kan thih peng cu. Om ko seh, second pakhat hmanh ah kaw minung pakhat le 0.80 thi peng mi dirhmun ah kan dir cu. Atu kan chim cuahmah lio ah hin kaw nunnak tam tuk hi a liam cuahmah ko cu. Zawtnak in maw, ralkut in maw, tlangrai in maw, accident in maw, a phunphun hi thih cuahmah si ko cu. A fiang bikmi cu an chim kha America le bang ahcun America a sol lomi thil pahnih a fiang bikmi cu a si. Na thi te lai timi le tax na pek peng hau timi si. America ram in si sung cu tax na pek peng hau. Cu fiang bak mi si. Pahnihnak ah na thi te lai. Cucaah hi hi hna an thih ruangah hawinak hlam an sual deuh ti phun i a rak rami hna pawl kha Jesuh Khrih nih a cawnpiak hna. Cawnpiak hna. Nannih zong nan nun nan ṭhinh lo i nan sual nan ngaihchih lo ahcun nan rawk ve lai hi. Phundang chim ahcun hi hna pawl an thih hi nan khuaruah a har tuk awk si lem lo. Ngaingai ti cun aw nanmah pawl nan nun rihmi tu hi nan khuaruah har deuh ding si. Nulepa hna tuak hmanh u. Sual ruangah khin thih siseh law pumpak sual ruangah lih va kan chim ruangah maw pumpak sual ruangah kan thih thluahmah ka siseh law ni niau dah ka cun a nung ti lai hodah ni ka ṭhu ti lai keimah zong ka dir ti tung lai Cucaah a fiantermi cu mei si. Nihin ni tiang na nun rihmi, ka nun rihmi, kan thaw kan dawp rihmi tu hi Bawipa nifatin te na sualnak nih na sualnak nih Bawipa mithmai khi a hei ceuh a ceuh bak na hei ceuh ko bu ah khin dakaw Bawipa nihin tiang an zuar rihmi tu hi khuaruahhar deuh ding tu si cu. Laitlang kan unau hna mino te ral tuk ruang an thihmi nak nak hin ka khuaruahhar deuhmi cu hika i zalong ngai i night club i duh tawk i kal hakkauh peng lihchim peng nupi le vuak hman peng fale abuse tu a hmang pengmi Bia kan pumh zong huam lem lo, lihchimnak, lihchim ah kaa thaw tuk rihmi, mi congoih ah kaa thaw tuk rihmi, kan si ko lio bu i kan nun peng rihmi tu kan khuaruah a har awk a si. Zeiruang dah Bawipa nih kan lak colh hnga lo? Zeiruang dah midang liangluang an thih cio ko tung? Second pakhat ah mi thong mi pakhat lengmang an thih si ko tung. Kan Khrihfabu ka zoh hmanh u. Nazi pakhat thi kan si lo cu. Nazi cheu thi dawh kan si kan Khrihfabu thong thum zali. Sina balte nihin tiang ah kan nun peng ko rih mi hi zeidah sullam si hnga? Na pawngkam ah kan pawngkam ah thihnak thawngpang kan theih peng ko ṭung. Sinain cu thihnak thawngpang a theitu lawng na si rih i nangmah kong a si rih lomi kha zei ruang ah dah si hnga? Zei ruang dah si hnga? A sawsawh cu si dawh a si lo. Si dawh a si lo. A ngaingai ti cun Galilee mi hna nih an tonmi le Jerusalem i inn nih a nenhmi hna nak in nangmah le keimah hi an chan ah nung ve u sih law anmah nakin a sual deuh hmanh kan si kho men. Anmah an tonmi thihnak fak deuh ing ding hmanh ah a phumi kan si kho men. Annih hna cu aw Jesuh Khrih kha sunparnak hmanh a cawisan si lo i Pathian Fapa Messiah a si tiah an thei kho rih lo kha. Nannih kan i cu thawngṭha bia nih kum thong hnih a kan chiah cang hi. Bakheih in kan i kheih peng ko bu kaw nihin ni ah kan nun kan ṭhit bak rih lo hi mi tampi cu. Cu a si ko bu i kan nun peng rihmi tu hi zeiruang dah si hnga? Zeiruang dah si hnga? Cucaah Jesuh Khrih bia nih a kan cawnpiakmi cu mei si. Cucaah a nung rihmi nannih kannih kha nan sual i ngaichih u asiloah nan nun ṭhinh u ti khi a si. A me paruk pakuanak tahchunhnak bianabia kong a kan cawnpiakmi um. Mipa pakhat nih a dum chungah theipi kung pakhat a cin. A tlai maw tlai lo ti a va zoh tikah zeihmanh a rak tlai lo. Cucaah a dum zohkhenhtu pa kha a thawh i, "Zohhmanh, kum thum, kum thum chung theipi kung hi a tlai maw tlai lo tiah zoh awkah ka ra lengmang i a tlai zeihmanh ka hmu lo. Cucaah a hau ko. Hei caah hin vawlei dah tu kha ei lengmang lai." Atu ah hin aw, hau ko ti ding hi kan tam tuk cu. Hau ko, ziam he a nun hi ṭhathnem ti. Jesuh Khrih thanglam a chiat chin lengmang. Khrihfa midang thanglam a chiat chin lengmang. A nupi lam fahnak pek chin lengmang. A pasal lam fahnak pek chin lengmang. A fa lam fahnak pek chin lengmang. Hau ko, a pawngkam lam hnahnawhnak pek chin lengmang. Ti dingmi hi kan tam tuk cu. Kan tam tuk. Kan naunu pakhat nih a pa nih a tuahtonak kong a ka chimh le bang ahcun kan mitthli tla. Pa le fa bak hna cu ti tuahto ko cu kan hman ko. Pa le hna, nan fale te kha a kan let kho rih lo zeihmanh chim kho lo ti phun maw abuse tuah sual cici hna lai u ci nu le hna zong Hi dum congtu pa nih hau ko tiah a timi theipi kung a lomi kan tam tuk cu. Hnah ṭhat ngang, kung zong dir ve ko, thei pakhat hmanh tlai lo. Ahohmanh nih ei dingmi thei neih lo. A zei thei ei awk tlak mi mi ca khimrilnak cu chim hlah. Poison a tlaimi dawk kan tam tuk cu. Kan pawngkam nih a ummi nih celh lomi dawk kan tam tuk cu. Cu bantuk cu hau ko tiah timi ka kan si. Sihmanhsehlaw sihmanhsehlaw dum congtu pa hi a lungsau. Kum khat te cu zuah rih ko. Zuah rih ko. A pawngkam hna ka van cawhvuat piak lai nun hna ka van tor it lai. Ca fiang ko mi cu tuan ka biahalnak kha zei ruangah dah kan u kan nau hna an thih cuahmah ko bu in nang le kei nin nih hi thawngṭha ngai kho ding kan nun rih ti si si ahcun Bawipa nih cu dum congtu pa nih cun zuah rih ko tiah timi kan si ca si. Zuah rih ko ai thleng ve te ko lai tiah Bawipa nih ruahchannak he a kan nunter rihmi kan si. Cucu maw caan ṭha i la sual in aw hawi dang dah kan ka ding le cuti men ma cun ka thi lai lo dawh tiah kum sawm le kum sawm kua ning ding phun i ruat i duh po i nung ding ah kan nun sual lo dingmi kha a biapi tuk lai. Ruangah hau khawh peng ding mi dirhmun dakaw kan si cu. Zamunu kha Luka thawngṭha a ngan 13 chung lila 22 23 30 nak ka rak khan tlanhmi hi mi tlawmte lawng an si lai maw ti kha Jesuh Khrih an hal cu. Jesuh Khrih an leh hna cu si kutka bi chungah hin aw luh zuam ko u a luh a har tukmi kutka si i a lutmi mi tlawmte lawng an si ti. Kutka kautu cu a nuam i mi tampi an lut. Cu tangah cun Mathai 7 13 14 Mathai 7 13 14 cawnpiak mi hika cun kha ai khat mi si. Luka thawngṭha 13 hika cun cawnpiak mi ai khat mi si. Cu ahcun a timi cu khi ni ah khin a ti mi tampi nih Bawipa Bawipa tiah kutka an kingh te lai i ziah kan zong an tlun ve ko ṭung ziah Nazareth hrawng ah chuah lio ah kan in zulh ve ko ṭung damdam hna kan in tlaih ve kha tiah an ti len te lai nain ṭhatlonak tuahmi hna kan thei hna lo kal ko u tiah ka ti te hna lai tiah ti cu. Le Jesuh Khrih hi aw mah lawng nih theih cu ngah lo cu amah nih theihmi kan si hau cu. Nihin ni ah hin zumtu ai timi tampi hi Jesuh Khrih lawng a theimi thlacam lawng a thiam i thiammi pumh a nek i a nekmi Khrihfa tuahphung a theih lawng a thei i Bawipa nih hngalh lomi ka si sual maw ti hi fak pin kan hal awk si. Bawipa nih theih lomi ka si sual maw? Bawipa nih theihmi si ding ahcun sual ngaihchihnak in a nung i nun ṭhit i a nung i Jesuh Khrih he pumpak bak i pehtlaihnak a ngei i Bawipa nih hngalhmi si ka si ho cu. General sawsawh na ngah lo cu. Nun ṭhit hau, nun ṭhit hau. Zoh hmanh u, Bawipa nih a kawlmi hi thingkung sawh a kawl lo cu. Hnah sawh a kawl lo. Thingkung a si ṭung i thei a tlaimi dawkaw a kawl cu. Cucaah Luka thawngṭha a ngan pathum chungah tipil petu Johan nih Jesuh Khrih a ratnak ding kong he pehtlai in thawngṭha rak chim chung tikah hitin dawkaw a au cu. Cu aumi ah cun tin a chim. Johan sinah khan mi cu a bubun tipil in awkah khan an hung chuak lulhmalh. A rak a rak thawh hna i rul hna Pathian thinhunnak a ra liomi sin cun nan luat kho lai tiah aho nih dah aan chimh hna? Nan nun nan ṭhinh cu nan thil timi ah khan langhter u. Nan nun nan ṭhinh cu nan thil timi ah khan langhter u. Abraham pei a kan hringsortu a si cu tiah ti len hlah u. Pathian nih cun a duh ahcun hi lung hi a lak hna lai i Abraham tefa cun a ser khawh ko hna. Thingkung cu hau awkah a hram ah hreitlung kha chiah a si cang. Thei ṭha a tlai lomi kung paoh cu hau an si lai i mei chungah paih an si lai tiah a ti. Jew miphun pawl zong hi an ruahnak a tin si cu. Abraham i kan pa si chung Abraham thisen ai neihmi kan si chung paoh le Jerusalem temple ai neihmi kan si chung paoh le hi Torah tiah kan timi Genesis in Deuteronomy Genesis Deuteronomy tiang ai neihmi kan si chung paoh cu Pathian thinhunnak kan ing kho lo ti ka ruatmi si cu. Pathian nih a kan thim cang, kan pa Abraham thawng a kan thim cang caah hin a biakam a leh khawh lo caah hin kan nih cu Pathian nih zeiti kan nun zong ah a kan thim peng ko tiah ruahnak um cu. Cucaah Johan nih nimmam nan nun nan chinh lo ahcun a si kho lo. Pathian cu an duh tham ahcun Abraham tefa hi hi lung takep chung man a canter khawh ko ee. Thi le sa hi si lo ee. Zumhnak tu hi si ee ti kha a cawnpiak hna si. A tangah khan cu nan nun nan ṭhitmi cu nan tuahsernak ah lang seh timi ah an hun hal i ngunkhuai khawl pawl kha tin ti hna. Ngunkhuai khawl hna nan bawile hna nih kholh u an in timi hna nak tam in va khawl ti hna hlah u. Angki zun hi neimi hna zun khat kha midang va pe hna u. Ralkap hna mipi kha a herh lo ah va tlerh len in an thil va chut ti hna hlah u. Phun dang chim ahcun kan sual kan i ngaichih nan timi kha khati nan tuahsernak kan lang seh ti ko a si cu. Nulepa hna sual ngaihchih timi hi ka hmur le kan hmur le kan chim sawh ka si lo cu. Kan Lai Bible nih sual ngaihchih ti zongah kan lehpiak, nun ṭhin ti zongah kan lehpiak, nun thlen ti zongah kan lehpiak. Ka uar tuk mai. Sual ngaihchih kan timi cu nun thlen a si. Cu nun thlennak a um lomi sual ngaihchih cu pakpalawng a si. Ca Jesuh Khrih nih theihmi sual ngaihchihnak a ngeimi kan si maw si lo? Nihin ni tiang kan nun rihmi hi cu sual ngaihchihnak ngei dingah Bawipa nih zuah rihmi dakaw kan si hi. Peter cakuat a ngan pahnihnak a hme pathum pariat ah khan mi zeimaw nih zumtu tampi kha nehsawh phun in an lak hna i an ti hram hna. An ti hram hna cu Jesuh Khrih a rat ṭhannak kong ah a si. An timi cu Bawipa cu sorry Pathian nih a hlan lio pi ah hin bia a rak chim i van oh, sorry Johan thawngṭha sorry Peter cakuat pahnihnak a ngan pathumnak a hme pahnihnak van rel lai. Hlan lio pi ah profet mithiang hna nih an rak chimmi bia le kan Bawipa le kan Khamhtu nih nawl an pekmi hna a lamkaltu pawl nih an in chimhmi hna kha philh hlah u ti kan duh hna. A hmasa bik an hngalh awk i ka duhmi cu caan donghnak caan ah cun an pumsa duhnak nih ukmi hna kha an hung chuak lai i nannih cu an nihsawh hna lai i ka ra ṭhan lai tiah bia an kam a si lo mei atu khuazei ah dah um kun? Kan pupa hna cun thi diam cang. Sihmanhsehlaw thil cu vawlei ser ri in a si bantuk tein pei si peng ko hi. Zia atu tiang caan dongh bal ne lo. Zia atu tiang Jesuh Khrih rak ṭum ṭhan bal ne lo. Thil cu nizan sining pei ma si peng ko hi. Phundang chim ahcun nizan zong ka nung ko la thaizing zong ka nun rih ko ṭung lai. Nikum zong ka nung ko lai, hmaikum zong ka nun rih ko ṭung lai. Nikum zong ah Jesuh Khrih rak ṭum hlei lo le hmaikum zong ah ṭum hlei ṭung lai lo. Tiah hangam in um in mi cawnpiaknak ka tin Peter nih a leh hna. Bawipa cu hme pakuanak Bawipa cu a biakam tlinter awkah a khul a nuar ko tin mi cheu nih an ruah bang hin a si lo. Nanmah cung i lungsaunak a ngeih ca tu ah hin a si deuh. Zeitintiah pakhat tlau hmanh hi a duh lo i mi vialte hi sual ngaihchihnak ngei hna seh ti tu hi a duhmi si. Tah phichuak cu mei si ṭhan. Zeiruang dah na thih lo ka thih lo. Zeiruang dah ka thaw kan dawp peng rih. Zeiruang dah non lawng kan heu peng rih. Chan kan tlaih lo ngai ko bu ah. Bawipa nih ahohmanh rawk hna seh ti duh lo caah a si. Van zuah deuh rih ko law, hmaikum cu a tlai ve kho ko hmanh maw ti kha dum congtu pa bia a si. Cu bantukin hika zong Peter nih ti hna cu Khrih a rak ṭum rih lo cu a biakam a pelh ruangah a si lo. A nung rihmi minung tampi hi sual ngaihchihnak chungah phan ding in ai duhmi minung tam tuk kan um rih ee. Tampi rak lut hna seh ti duh caah a si ee. A lung a saumi khi aw zalonnak a hmang sual cici tlai usih. A lung a saumi hi i ruah palh in maw Bawipa he biakam tlinh ṭung lo. Zia misual pawl zong kanmah nak ding lo deuhmi zong an an khawng an ton thluahmah ko ṭung ti phun maw i lak sual cici tlai usih. Na cungah a lungsauh caah a si. Na cungah a lungsauh caah a si. Cucaah lung a saumi Pathian ruahchannak in an zoh rih tu aw hi an pa hi ka nunter rih ko lai i a nupi le fale caah hmaikum lei tal ahcun aw hruaitu si kho te ko lai. An nu hi ka nunter rih ko lai. An nu ka nunter rih ko lai i a pasal caah hin aw atu king ri simi hi bawmtu ṭha si te ko lai. A fale caah hruaitu ṭha si te ko lai. Mino hna tampi Duh paoh na nun ko rih bu hi Bawipa nih an zuar rihmi hi aw zeidang si lo cu. Aw nu le pa an cung i ngaihchiat mi te hi aw tuchun an ngaihchia hmanh seh hmaikum ahcun an i lawmhmi fapa fanu ah a cang kho te ko ti an ruah tak an ngaihthiam mi si ko cu. A lungsau mi si ko cu. Kan sual ruangah kan thi ding si si law nihin ah tu caan bak ah hin a thi colh ding lawng te kan si. Sinain kan thi rih lo cu Bawipa kan cungah a lungsau caah a si. Jesuh Khrih hi thaizing kip a rak ṭum kho bakmi si. Sihmanhsehlaw a ṭum hi a hei thawn chin lengmang cu a zeidang ruangah a si lo. A huam lo ca zong a si lo. A biakam a pelh ca zong a si lo. Nannih kannih chungah hin sual ngaihchih nun, nun thlen nun a hau rihmi kan tam tuk ca tu a si. CBC member 34 chungah hin nin nih Jesuh Khrih ra seh law lak lo dingmi kan tam tuk rih ca Bawipa nih a ṭumnak ding hi a ṭhulh rih ko cu. Lak lo kan tam tuk rih cu. Kan tam tuk rih. Kha ca si. Cucaah nun thlen sual ngaihchih kan timi cu zeidah si kun ti kha a donghnak ah chim ka duh. Hi nun thlennak nan sual i ngaichih u, nan ngaihchih lo cun nan rawk ve lai hi timi sual ngaihchih cu zeidah si? Khikhi amah biahram a si i metanoia timi fang na rami si. Cu zeidah si? To think differently. Phundang cun ka sual kai ngaichih a timi cu an i ngaichihmi thil an tuahmi kha an nolh ti lo ti kha chim duhmi si. Makhan mer tak cang ti kha chim duhmi si. An khuaruah ning ai thleng. Khrihfabu an hmuh ning, nunnak an hmuh ning, nupi pasal an hmuh ning, telefa chaw le va, business rianṭuannak an hmuh ning kha ai thleng. Business cu hlan i hakkauh lung i tuahmi hna kha business an tuah tikah hakkauh lung an tuah ti lo. Midang tu tam deuh bawm kho hna si tiah phaisa tu tam deuh an kawl cang. An lungput ai thleng cu. Phaisa nih a uk ti hna lo cu. Phaisa tu kha tu an duh paoh rian an fial cang cu midang ca Bawipa pennak ca rian an fial cang. Nupi le duh paoh in cumh bengh ding le sik le hro ding i a rak ruat tawnmi hna kha si ti lo. Aw Bawipa nih hi kan nu hi Khrih nih Khrihfabu a dawt tuk i a nunnak tiang a pek bantukin dawt dingah Bawipa nih a ka pekmi nupi si ti an ruah cang. Nupi le hna zong pasal le hna kha hei al lengmang dingmi bia bianek in hei ti lengmang dingmi an hmu ti hna lo. Bawipa nih hi ka pasal hi a santlaih pek lo pek ah ka lu ah Bawipa nih a chiahmi si. A nawl ngeih dingah le bawmtu dingah Bawipa nih a ka pekmi ka pasal te a si tiah an hmuh khawh cang i cu ning te cun kan nun an timh cang cu. An ruah ning ai dang. Cu na ruah ning kha ka chimmi kha example pahnih pathum lawng ka lakmi si. Nungak tlangval pawl zong dating kong ah nungak tlangval pehtlaihnak ah kan hmuh ning kan kan theih ning kan ruah ning ai thleng. Cu nun ṭhinh kan timi cu si change of lifestyle kan nun ning ai dang. Cu hlan i thil a ruh tukmi pawl kha thil hi a biapi si ti lo hi te ti kan i fiang cang. Ṭam le moih lawng te uar tukmi kan nu le pawl kha aw ṭam le moih hi biapi si lo hi te Peter nih a kan cah bantukin chunglei dawhnak pei maw biapi deuh si ti kha na fiang cang. Kan lifestyle ai thleng cang cu. Cun cu sual ngaihchih timi cu cu sualnak cun i mer khi si. Peter nih Pentecost ni a thawngṭha hon chim tikah mi tampi an thinlung a hriah in a hriah hna. Cu tikah bia hna Peter a si ahcun zeidah kan tuah ne lai? Timi cu nan sual nan rawh sual nakhnga lo Bawipa dantatnak nan in sual nakhnga lo nan sualnak kha mertak hna u law tipilnak ing tuah u tiah Peter nih a leh hna. Repent and be baptized. Kha repent timi kha Lai Bible ca nih a kan lehpiakmi ka uar tuk. Nan sualnak kha mertak hna u law tipilnak ing u. Cu hnuah Khrih hnu a zulmi si u. Cucaah sual ngaihchihnak taktak a ngeimi na si maw ka si maw ti kha hiti hi ta u ti si ti kan duh hna. Zoh hmanh u. Sual ngaihchihnak diktak nih cun nunthlennak diktak nih cun palhnak, lihchim, hakkauh, mi congoih a tuah tikah khan a hawi nan tuah cio ko cu tiah a ti men ti lo. Aw Bawipa, na duh lomi ka tuah sual tiah cu sualnak cu Bawipa nawl ka buar a si tiah fiang tein an hmuh khawh cang. Mi nan tuahmi cio pei maw ka tuah ko cu tiah ti men ti lo. Bawipa nawlbia ka buar ee tiah Bawipa nih Bawipa cungah khin a ngaihchiatnak a langhter. Cu na si maw ka si maw? Pahnihnak ah Cu a sualnak, a palhnak kha a cungah biatak tein a ngaihchia. Zeiruang mi sualnak hi ka tuah ṭheo hnga? Ziam hi sualnak hi a kuk ṭheo hnga tiah cu sualnak cu biatak tein a ruat cu sualnak cungah cun a ngaih a chia. Pathumnak, cu sualnak um tikah khan Bawipa sinah a chim colh lengmang. Bawipa, ka hawinu thang ka chiat ṭhan sual kha. Ka chim lo dingmi lih ka chim ṭhan sual kha. Tiah a sualnak kha a chia lo, confess a tuah lengmang. Bawipa sinah a chim colh ṭhan lengmang. Cun kha sualnak kha ai porhlawtpi lo, a zahpi. A zahpi. Kanmah pastor zong hi kan ralrin tawn hau ngai ti kan ruahmi cu nunhlun kan nei viar cio cu maho paoh. Zumtu zong tampi kan si nunhlun kan nei viar. Voi tampi kan nunhlun kong kan chim ah kan ai uangmi kan lo cu voi tampi cu. Kan nunhlun duhtawk in nu he zu he phaisa he kan rak chiahmi kha voi tampi cu kan chim ah khin kan zalong tuk mi lo. Kan zahpi ding lawng te si kha. Kan zahpi ding lawng te. Cucaah sual ngaihchihnak diktak ning cun sualnak a tuah ciami kha zahpi. A zahpi. Cu a zahpi pinah cu sual cu a huat bak an huat cang. Za bak cang seh kha thil kha cu ka kir hnawh ti lo hrimhrim tiah biakhiahnak a nei. A huat. Cun a mertak. A mertak. A mertak. Efesa a ngan pali chungah khin nun hlun le nun thar kong a cawnpiakmi ka duh tuk. A fiang tuk Bible ca nih a cawnpiak. Voi tampi cu aw ṭhatlonak kan tuahmi kan ngol tiang lawng voi tampi cu kan i zat tuk tawn cu aw. Tahchunhnak ah zu ding khi cu usih. Zu ka dinmi kha ka ngol cang kan ti. Kha kha ṭhat ngai ah kan ruah cu. A za nemam cu. Khi Efesa chungah kan cawnpiakmi cu mei mifir pa kong tahchunhnak la. Mi thil a fir lengmang mi pa kha ti. Nun thar in nun cang si ahcun a thil firmi kha ngol seh tiah ti. Stop. A thil firmi kha ngol seh law ti ngol tiang lawng za maw za hlah. Zeidah fir rih kha? Rian kha amah kut tein fak piin ṭuan seh law a ṭuanmi chung i a hmuhmi phaisa khan midang bawm hna seh ti dawh a kan cah cu. Le na tuah tawnmi ngol lawng khi za lo thil tuahnak lei a ṭan rih hau. Cu hlan i mi thil a firmi, mi thil a chuttu, a latu simi kha nun thar ahcun mi thil petu ai can hau. Ai can hau. Zu ka ding lo cu ka ti lo ti lawng ti i biaknak lei ah hechet ti a cawlcangh lo kha a si nai sai lo. Si nai sai lo. I mer a si mer. Zu ka ding ti lo ti zu dinak lawng man la tar ko si o. Zu ka ding ti lo ti a ding lomi hei chawnh hrawnghrang tiang lawng ka si lo cu. A ding liomi hei chawnh hrawnghrang tiang lawng ka si lo. A dingmi zat ka thlen ve hna lai. Bawipa nih luatnak a ka pek cangmi zat ka cheuh ve hna lai. Aw, khate kan thil ṭha tuahnak in a hei airolhter i a hei zulhtermi kha cucu sualnak in i mer kan timi cu a si. Tuah hmanh u, Peter le Judas nunnak kha a lang tuk cu. Hi ah hin zumtu ai timi hna kan hmanthlak a langhter ngaingai. An pahnih tein Jesuh Khrih an leirawi veve cu. Peter zong nih Jesuh Khrih a leirawi, ka hngal lo tiah a ti. Judas zong nih sal man in phaisa 30 in a zuar. Sinatein kha sualnak an tuah veve ko natein Judas cu a tuahmi cungah khan a chir lawng ah chir sawh i Mirang cun he felt bad, he felt really bad. Cu zeidah tuah? A phaisa ka va khirh hna zeidah tuah? A vai that cu. Mah ka sual ngaihchih si lo. A chir sawsawh lawng si. Nung rih seh law a tuah ṭhan ko lai. Then Peter cu aw si lo. Bawipa sinah a sual ai ngaichih i Bawipa sinah ngaihthiam hal i a leirawimi pa ka thei lo tiah a timi pa Jesuh caah dakaw a nunnak a pek cu. Cucu nun thlennak taktak, sual ngaihchihnak taktak nih a chuahpimi a si. Cu na phak lo, ka phak lo, cu lei na hoih lo, ka hoih lo si si ahcun aw, kan hram ah dakaw hreitlung chiahpiak si hi aw. Zeitik caan poah ah hau dingin kan hram ah hreitlung chiahpiak a si. Bawipa nih a za cang, kum khat zong ka pek cang i a tlai hlei lo, a kan ti tikah cun a kan hau ti lai hi. Cu tikah cun aw hi Bawipa ziah CBC member ka si ko ṭung, na kong ka chim ve ko ṭung tiah kan ti te tikah khin kan thei lo tiah kan ti ti lai cu. Cu tikah cun caan a dih cang, a dih cang. Ta Jesuh Khrih nih theihmi si dingah sual ngaihchih nun, nun thlen nun kan ngeih hau ti hi hi Luka thawngṭha ngan 13 pakhat pi pakua nih a kan cawnpiakmi si. Sual ngaihchih ding kan nei lo, sual phawn ding kan nei lo tiah maw ti sual cice tlai u ci kan nei dih cu, kan nei dih. Sual phuan ning ka nei rua lo ti nai ruah sual si si ahcun kha nai ruahmi hmanh kha phuan a hau. A ding tuk ah nai ruahmi kha phuan a hau. Bawipa hmai ah sual phuan ding na ṭhut i sual phuan ding na theih lo ahcun Bawipa sual phuan dingmi ka theih lomi ka sualnak kha ka ngaithiam ti ko. Zei ruangah Johan kuai khat a ngan pakhat hme pariat awk fiang te kan chim ko cu. Mili chim kan si lo, sual kan chung um lo ti si ahcun Bawipa lih kan chimter a si tiah ti. Cucaah tangah hme pakua van pehmi cu ṭha tein a sual ai phuangmi cu Bawipa kha zumhtlak Pathian a si caah an sualnak an i phuanmi kha a ngaihthiam hna i a thianter hna i tiah ti. Phungthluk bia 23 chungah a sual ai thupmi cu khong pem lai lo ti. A sual a phuang duh lomi, a sual ai thupmi khong an pem lai lo. Sihmanhsehlaw a sual a phuang i cu sual kha a hlawmi cu Bawipa zaangfahnak an hmu lai. Nihin ni ah Bawipa nih ngaihthiam khawh lomi sualnak zeihmanh a ngei lo. Hi ka sual cu a ngan tuk rua le Bawipa nih a ka ngaithiam kho rua lo tiah ruat sual cici dai chih. Bawipa nih a ngaihthiam khawh lomi sualnak zeihmanh um lo. Phundang chim ahcun Bawipa dawtnak nakin a ngan deuhmi sualnak zeihmanh a um lo. Cu nihin chun ni caan ṭha a si. Bawipa nih theihmi ka si rual ti na ruah si si ahcun nihin chun ni caan ṭha a si. Sual phuan caan a si. Bawipa hmai kir ṭhan caan a si. Bawipa nih an zuah rimi hi theitlai ding a tangmi nunnak a theitlai ding ah Bawipa nih an zuah rimi kan si. Cun zumtu si ciami zong nifatin te sual phuan kan hau khah, kan hau khah. Mi kan ngaihchiattermi, kan tuah hnga ding kan tuah lomi, kan caan kan duh kan hmanmi, kan chawva silonak kan hmanmi sual phuan peng kan hau kha. Thiang Thlarau bawmhnak sawm peng kan hau kha. Cucaah nulepa hna nihin cu ni a caan si. Na sual, ka sual, kan i ngaihchih lo bupi kan thih sual ko ahcun Galilee mi hna nakin Siloam i minung pahnih a thimi hna nakin kan rawhnak a fak deuh lai. Kan rawk sual lai. Kan rawh hlan ah hin tuchun hi sual ngaihchih caan a si ti kha ning chun thawngṭha nih a kan chimhmi si. Kan zapi ca Bawipa nih suahnak kan pek piak ko seh.